Apo? Mintak makan. Kama? Mintak makan. Mintak makan. Kama umak kalian surang-surang mintak makan ka den? Pai kama yo? Pai manggata. Manggata, manggata, baa lo ko lah urang gaek bantuak iko ko, anak ketek baduo nak agiah nasi. Nasi ka nasi. Kicek lai yo kalian bagi pitih bareh ka den, mintak nasi tu kicek kalian. Mintak nasi kalian siko ko. Duduak, duduak lah. Duduak elok-elok. Kama amak kalian manggata, indak mamasak nasi jo samba di rumah doh. Ndak lai utak amak yang model ko, anak rancak baduo-duo, nasi ndak diagiah doh. Ha? Manggata kama nyo? Ayah kalian kama? Pai main orgen. Ndeh, yo padeh iduik ko yo. Amak pi manggata, ayah pi main orgen. Dima lah barari kalian nak makan, lah barari nak makan. Wah, ko ciek surang buliah nyo. Wah, nak den ndak dapek doh nan lain doh ko. Nasi bara sapiriang baduo salah tu yo. Ha? Cantok se lai, tapi manggata amak mangecekan tadi, Mak. Ah, litak paruik tu, ah, litak. Iyo. Litak bana. Baleh samba den, samba lado cak tunjuak pakai cubi nyo ko pagi-pagi basalendang lo lah cirik kalian kalua ko. Ha? Ambo makan samba lado. Bialah yo. Abih ko lah bisuak nak, den kicek ka amak kalian tu nak, kalau lai bautak nyo ko manggata-gata, anak me nak diagiah makan, capek lah nak. Anak tadi yang cancak, bialah diangkuik minantu kaduo ko. Anak cancak, suka nasi nak diagiah nasi tu. Bala, mak ko bala. Ndak lai bautak si kicik ko. Untuang lah batatangga jo den tu. Ndak ka di ma nak makan ni. Anak dia makan, pai manjangak mata kalua. Assalamualaikum. Panjang mai paja apa? Dari ma kau? Ba pintu nicip. Ba pintu-pintu mangicik kau lai. Assalamualaikum. Mangajak-jangak kau. Agiah, Mbok Ni. Agiah, agiah, agiah. Dari ma kau kecek den? Ade sudah narimo arisan, Mani. Arisan, arisan, arisan. Tak kau tu. Ini manga kok gaya bantuak-bantuak apa? Nampak ni agak barek saketek tangan ni, baa ko? Dia barek-barek. Eh, utak kau tu lain nak. Lain. Anak kau tadi baduo kamari, indak nak muah kau mangadang anak nan baduo tu, agiah salah ka den je kau arisan-arisan. Bilo anak den kamari? Kamari mintak nasi ka den tadi. Tak ado lah masak di rumah. Tak ado masak doh. Manangih tu, nicik, nicik, mintak nasi, cek. Kalau galagak lah meh kau ka den. Sok-sok ibu-ibu sosialita arisan-arisan, cek kau arisan tabayia kau anak kau nak kau agiah makan doh, baa lah utak kau ko. Tapi kito tarimo kini. Tarimo kini anak ko tu, ah, anak ko tu nak ka diagiah makan. Jan manyangak-nyangak mata-mata. Ndak cocok se ni duit ko doh, ko turuik lagak urang arisan-arisan bantuak sosialita. Barek-barek. Iko ameh tasi ko nyo kau nampak di pasa ko bali tu ameh tasi malah lagak ko deh. Ndak mamaha doh anak ko tu nak ibo. Indak talok ko main duit anak ko. Bilo anak den kamari? Kamari tadi mintak nasi deh. Ado masak di rumah mah. Mangecek ko lai. Dah masak di rumah. Alah ko. Kalau bantuak iko lah ko baa lo ka ibu. Ma anak den tu yang tak makan tu, ah? Lah, agiah makan, suruah pulang tadi. Laila. Mangecek. Laila. Baiklah, gila kau. Ade. Arisan-arisan cek kau, pitih arisan ado anak dak kau agiah manyungka doh. Bakirok kau, bakirok jangan cicok kau. Bakirok kau.